saya pergi cari ikan, dapat lagi ular sangat besar. besar. Seandainya ada mie kandang itu masuk dalam kasih makan. Nah, itu yang hebat itu. Masuk gang anak ayam baru Saya pergi panjang kah? panjang. Berapa kali masa Tidak bisa kita tangkap ya. andainya ada kayu di situ ini saya tangkap tadi. Tidak bagus kalau jadi itu kandang nantian 1x1 tuh perang baru masuk itu dalam.